¿Qué tal, compañeros? Aquí para grabarles el proceso de diagnóstico de una Chrysler Pacifica modelo 2007 con problemas de motor inestable y pérdida de comunicación con ABS, o bueno, el ABS no está respondiendo. Vamos a ver por qué el ABS no responde y por qué tenemos un motor inestable. Y acabamos de escanear y tenemos estos códigos: mensaje perdido de distancia de rueda, fallo de encendido en el cilindro número 1, me imagino que por eso es el motor inestable. Mensaje de velocidad de vehículo perdido y pérdida de comunicación con ABS. Ya escaneamos, ahora sí que hicimos un escaneo general, la transmisión se queja de lo mismo. Tenemos el módulo de control de temperatura automático, el gateway. Tenemos todos los módulos presentes, pero ya nos dimos cuenta que ABS no aparece. Entonces, pues aquí vamos a empezar por revisar tierras y corrientes de lo que es el módulo de ABS. Y vamos a ver si es que encontramos bien. Vamos a checar lo que son líneas de comunicación. Me imagino que este carro va a ser comunicación CAN, todavía no lo estudio, necesito revisar. Y pues bueno, les voy a ir compartiendo el proceso de diagnóstico. Aún no sé todavía por dónde empezar, si por revisar los cilindros para lo que es inestabilidad. Lo voy a prender para que vean. Este carro parece arbolito de Navidad. Ahí está apagado. Vamos a prender. Y estoy tratando de pegar mi mano al volante para ver si ustedes logran ver la inestabilidad ahora sí que en la vibración, porque pues sí, en este momento no se alcanza a sentir, pero tenemos todos esos testigos prendidos. Esperamos que cuando logremos la comunicación con ABS, si es que el módulo de ABS sirve, se nos va a ir tanto este de acá arriba, me imagino que este de acá abajo igual, y el de la llanta ya lo checamos y es un problema con los sensores de rueda. Ahí necesitamos diagnosticar igual, pero ese diagnóstico no lo vamos a hacer nosotros, dado que no tenemos el equipo adecuado para poder llevar a cabo el diagnóstico. Entonces ahí sí le fuimos lo que se puede decir sinceros al cliente, de decirle: sabes qué, pues no tengo la herramienta necesaria. Sí lo sabemos hacer, sí sabemos diagnosticar ese tipo de problemas, pero no tenemos el equipo adecuado. Entonces preferimos decir no a ese trabajo. Y tenemos aquí el rayito, aunque el carro sí acelera, se siente una inestabilidad. Y si se dan cuenta, no tengo comunicación, o sea, no hay ni siquiera señal de RPM. No sé si tenga que ver con lo que el ABS no sirva todavía, desconozco eso, ¿sale? Pero pues ahí vamos a aprender hoy en este carro, a ver qué pasa. Les comparto ahorita el proceso y todo lo relevante que vaya yo encontrando durante la revisión. ¿Qué tal? Estamos checando lo que es la pérdida de comunicación con ABS. Lo primero que hacemos es venirnos aquí al diagrama de lo que es ABS. Ahí dice Anti-Loop Brakes, acá arriba. Y nos disponemos a checar lo que son fusibles. Tenemos que está el fusible. Espérenme tantito, déjenme que no me salga de foco. Aquí está. Tenemos al fusible número 1 de 40 amperes, fusible número 15 de 40, otro fusible 45 me parece de 10 amperes. Y checamos ya nomás por no dejar que está aquí, 20 de 20 amperes. No, es un fusible 29 de 20 amperes. Y nos venimos hacia acá. Aquí tenemos la caja de fusibles. Tenemos que es de 40, ya lo checamos, está bien. Este de 40 también ya lo checamos. Este de 10 también ya lo checamos. ¿Y cuál era el otro, Christopher? Y señálalo, ¿no? Ese, ya lo checamos. Tenemos todo bien hasta el momento. Entonces nosotros nos disponemos a lo que es revisar que esas corrientes lleguen de a de veras a lo que es el arnés del ABS. Y también nos íbamos a disponer a checar tierras, pero fíjense con lo que nos encontramos. El ABS lo tenemos aquí, exactamente aquí. A ver si se los alcanzo a señalar. Está aquí, ¿sale? ¿Me puedes echar la luz, por favor? A ver si ahorita que nos echen luz para poderlo ver. Ahí se ve, este es el módulo de ABS, este es el peinecito. ¿Qué creen? Íbamos a checar apenas y nos damos cuenta que lo voy a subir, este módulo estaba así. Entonces eso quiere decir que está desconectado. Al darnos cuenta de eso, pues decimos, no, pues vamos a conectarlo, ¿no? ¿Por qué lo desconectaron? ¿O por qué es que está así? Entonces lo que vamos a hacer es regresar a su lugar. Ya lo apretamos ahí, como va, con su grapa y todo. Y pues nos disponemos a revisar. Como ustedes habían visto, lo prendimos y todo.
Y teníamos un arbolito de Navidad aquí en el tablero, ¿no? Entonces ahora lo que yo voy a hacer es abrir. Ahí todavía prende el ABS, el brake, el ESP. Pero fíjense lo que pasa, ya se apagaron. ¿Sale? Entonces lo voy a prender, lo voy a arrancar. Y fíjense cómo ya nos marca revoluciones. ¿Ya vieron? Hace ratito no nos lo marcaba y no se apagaban las luces de ABS ni nada de eso. Ahora, aún sigue el falladero de lo del cilindro, pero ya en cuanto ya no tenemos esas luces. Ahora vámonos hacia acá. Vamos a volver a hacer un escaneo. Escaneo previo. Ahí se alcanza a ver, detectando transmisión. Ahí dice, ahí está checando frenos. Vamos a esperar un poquito. Hace ratito, como habrán visto, les enseñé igual los códigos que habíamos checado en lo que era el barrido de códigos y no aparecía ABS. Hasta le bajé ahora sí que todo lo que me mandó aquí el escáner y nunca aparecía ABS. Ahora le voy a cortar tantito el video y vamos a esperar que termine de escanear. Y les comparto que ya tenemos comunicación con ABS. Espérenme un momento en lo que eso termina de escanear. Pues listo, compañeros, ya terminó de escanear. Fíjense, tenemos ahí lo que es motor. Aún no borro nada de códigos. Vámonos, ahí dice transmisión. Estos son los códigos. Y fíjense, ya reconoció frenos antibloqueo. 8 códigos. Ya tenemos ahora sí que todos estos códigos. Estos códigos todavía no los voy a resolver porque dado que ahorita lo que habíamos acordado con el cliente es ver por qué no comunicaba. Ya si quiere que revisemos todos estos códigos, pues bueno, ya sería cosa de hablar con el cliente. Pero también se pudieron haber generado, me imagino, porque lo desconectaron o algo así. Entonces yo ahorita voy a proceder a borrar todos estos códigos y ver con qué me regresa el carro. Ya sobre eso hablar, bueno, con qué me regresan los códigos, ¿no? Qué códigos me regresan. Y ya sobre eso hablar con la posible reparación con el cliente. Y ahorita me voy a enfocar entonces a lo que es el fallo del cilindro 1 que me marcaba. ¿Sale? Voy a borrar códigos. Voy a ir para atrás. Voy a borrar códigos de todos los módulos. Y ahí me está efectuando lo que es el borrado de códigos de todo. Tengo la camioneta prendida a ver si me deja borrar los códigos. Si no, ahorita lo que voy a hacer es apagar la camioneta y empezar a borrar códigos. ¿Sale? Los mantengo informados ahorita con lo siguiente que estoy yo descubriendo aquí. Pero parece que con respecto a lo que es ABS vamos a terminar. Pues listos, compañeros, ya hicimos el barrido de códigos después de haber borrado todo. Y nos sale con esto. No tenemos códigos en, parece que ningún módulo. Bueno, aquí tenemos uno en la puerta. Ese no nos interesa de momento. Tenemos uno aquí también. Tampoco nos interesa de momento. Sale, estos son códigos que ahorita no me interesan. Ahorita lo que me interesa pues es resolver ahora lo de que falla el motor. Y fíjense, ya mi tablero ya está así. Ahí tengo todavía la luz de lo que es freno. Voy a quitar el freno de mano. Y ahí se va, ¿sale? Voy a volver a poner porque para que no se me vaya a mover esta camioneta. Y la voy a echar a andar. Ay, perdonen ahí es que no soy experto grabando. Una disculpa por el dedo intruso ahí. Fíjense, ya tengo revoluciones, ya acelera y todo. Entonces, ahorita no tengo check engine. Tengo la luz, les digo, como de presión de neumáticos, pero no tengo equipo para revisar eso, sinceramente. Todavía no, espero en un futuro ya poder comprar el equipo y ofrecerles ese servicio también. ¿Sale? De momento, pues, aunque lo sepa hacer, pues sin equipo es lo mismo que nada, es como si no supiera, ¿sale? Entonces, pues ahorita no nos vamos a encargar de eso. Ahorita, no sé si alcanzan a percibir, pero cuando yo acelero, vibra. Voy a recargar el teléfono aquí en el volante, a ver si se alcanza, no sé si alcanzan a sentir la vibración, más bien a poder percibirla, ¿no? Ver, ahora de momento me voy a enfocar en lo que es el código de fallo de cilindros. Me imagino que va a ser con el cilindro número 1. Aquí de momento no tengo nada, no tengo códigos ni nada. Y nos vamos a ir directo aquí enfrente. Entonces, con el ABS parece que terminamos. Fíjense lo que era, simplemente un peine desconectado, un peine del ABS desconectado. Todo lo que nos afecta. Ya tenemos comunicación con ABS, ya sabemos que todo está bien. Y ahora lo que vamos a hacer es checar el cilindro número 1, pero estábamos checando el orden de encendido y nuestro 1 va a venir aquí atrás, parece, y viene aquí abajo. De hecho, aquí se alcanza a ver. Aquí está una bobina, esta es la 3. Entonces nuestro 1 está hasta acá. Va a estar muy difícil el acceso. Entonces estábamos pensando ahorita
identificar los cables y empezar a testear desde aquí lo que son los pulsos de inyección y los comandos de cierre de la bobina. Aquí tenemos ahorita ya el diagrama, vamos a empezar haciendo eso. Estos son nuestros inyectores y también ahora sí que vamos a checar lo que son nuestras bobinas, ¿sale? Les informo de qué encontramos con esto. ¿Qué tal? Como hay veces que uno siempre empieza al revés, o bueno, por lo menos a mí así me pasa, vamos a checar con presión relativa por lo menos para descartar algún fallo con lo que es el motor. ¿Vale? Vamos a parar aquí. Esto solamente ahora sí que es una prueba para lo que es compresión relativa, para ver que los cilindros estén sanos. Bueno, nuestra compresión esté sana, por lo menos. Aquí tenemos, a ver, me equivoqué. Vámonos aquí. Espérenme tantito que ya me hice bolas. Vámonos ahora sí acá. Por aquí que fue donde estabilizó. Y vamos a checar. Ahí tienen la compresión. Como ven, todo está perfecto. Por este lado, de momento no creo que tenga algún problema con compresión en el motor, entonces vamos a seguir revisando. Una prueba que podemos hacer con este osciloscopio, que estoy notando que sí ayuda un poco, aunque las gráficas no son exactamente las mismas, pero es algo funcional, es esto: poner la punta a tierra. La otra punta, enséñamela. Fíjense cómo nada más así. Esta la vamos a poner así de ladito, así encima de la bobina. Digamos que esta es la bobina, la vamos a poner así. Hola. Y fíjense lo que me marca. ¿Sale? Vamos a guiarnos con esa señal nada más. Vete a la bobina número 2. Lo van a poner en la bobina número 2. Y fíjense cómo la señal se ve igual. Ahora ponlo en la bobina número 1. Ahí lo está cambiando él. Y fíjense cómo no tengo actividad. Tengo un ligero piquito por ahí. Cámbiate la bobina a la 2. Fíjense cómo tengo otra actividad. En la 3. Y tengo esa actividad. Regrésate otra vez a la 1, por favor. Voy a tocar la 1. Y no tengo nada. ¿Ya vieron? Entonces mi sospecha es que es la bobina. Esa es una manera pues práctica. Lo tengo aquí en este tipo de sonda. Podemos aquí tocarlo. Y esa es la sonda de encendido, ¿vale? De esa manera podríamos revisarlo. Es algo funcional, no es una gráfica que estemos acostumbrados a ver, pero yo me he dado cuenta que eso funciona. Lo que voy a hacer ahorita es tratar de desarmar aquí y desarmar la bobina de allá sin quitar esto y cambiarla de lugar. Si la señal se me mueve hacia el otro lado, la que no tiene actividad como ahorita, entonces ya con eso deduzco que es la bobina, ¿vale? Pues aquí andamos batallando para poder sacar las bobinas. Aquí ya quitamos este cuerpo de aceleración y nos damos cuenta que esta bobina sí puede salir por aquí. Pero miren, ya sacamos el cuerpo, está sucio. Ahorita le vamos a dar una limpiada ya que lo tenemos desmontado. Pero no hagan eso, señores, no le echen silicón. Miren, fíjense todo lo que voy a sacar de aquí. Miren, esto no se hace. Hay que revisar, hay que ver y reparar lo que está mal. Porque si esta liga pues está mal, se cambia, y si no la sacamos, la limpiamos, le damos la vuelta y todavía nos da chance de ponerla, pero sin necesidad de silicón. Y también se vale si le ponen, ¿no? Pero tantito, no le pongan las plastotas, porque esto también nos afecta. Miren, fíjense esto afecta. Entonces pues ahí nada más es como observación. Y fíjense que aquí ya quité el tornillo, quise sacar la bobina y no sale. Entonces voy a seguirme peleando a ver cómo le hago para poder cambiar la bobina de lugar. Listo, señores, hicimos un procedimiento no tan sencillo por la complejidad de desarmar esta parte, pero ya cambiamos la bobina que teníamos aquí hacia la número 1, que era la de nuestra sospecha. De hecho están marcadas, no sé si acá se alcanza a ver que es la 1. Hace ratito creo que sí les mostré que era la 3 la que estaba ahí. La 3 ya la tenemos acá de este lado, está aquí abajo. Ahí apenas se alcanza a ver. ¿Vale? Vamos a hacer otra vez la prueba. Él se va a posicionar en donde teníamos la falla, que es la 1. Y ahí tienen actividad. ¿Vale? Déjenme sacar un trigger. A ver, aquí. Y como ven, ahí está la actividad. Vamos a moverlo un poquito más en medio para que nada más se vea un evento. Ahí está. ¿Sale? Cámbiate a la de en medio, a la 2. Ahí tienen la 2. Ahora cámbiate a la 3.
y no tenemos actividad, ¿ya vieron? Entonces con eso deducimos que es nuestra bobina la que está en mal estado. Y pues aquí estaría yo terminando el video de este diagnóstico de fallo de comunicación con ABS y de un misfire en el cilindro número 1, diagnosticando que el ABS simplemente estaba desconectado y tenemos una bobina dañada. ¿Sale? También vamos a recomendar de una vez lo que es una afinación completa, cambiado de aceite, filtros, bujías. Y pues aquí en México pues solamente cambiamos la pura bobina dañada, dado que las bobinas son muy caras aquí. ¿Sale? Si me autorizan de una vez la reparación, cambio la bobina y les muestro. De lo contrario, pues aquí concluye el video. Saludos. ¿Qué tal, compañeros? Ya no me dio tiempo de grabarles la conclusión del diagnóstico de la camioneta de la Pacífica, pero bueno, les cuento ya nada más para cerrar el video. Cambiamos la bobina, hicimos la prueba con osciloscopio, pero la verdad, como ya tenía yo al cliente ahí, ya quería llevarse su camioneta, pues ya no les pude grabar el cómo se veía la nueva bobina, pero pues les puedo decir que sí había actividad como en las otras dos, como les había enseñado. Esas pruebas que yo hice, esa señal que nos daba el osciloscopio, no es algo que se pueda analizar, o sea, no es una señal como tal, pues que podamos analizar, que podamos decir la chispa está bien y todo eso, pero nos ayuda a solamente detectar si es que hay actividad, o sea, nos ayuda a detectar por lo menos una bobina que no está teniendo absolutamente nada de actividad. Ya si queremos entrar más a fondo en checar pico inductivo, tiempo de quemado, el tiempo de saturación, todo eso, pues sí, obviamente tenemos que hacer otro tipo de pruebas, pero ya bien profesionales, o sea, conectarnos a lo que es el cable que nos va a aterrizar a la bobina. En este caso solamente era 2 cables, pues lo que es un positivo de alimentación y lo que es la señal negativa de la bobina, ¿no? El comando de la computadora. Ahí podríamos pues ya checar el tiempo de saturación, el pico inductivo, el tiempo de quemado, la amortiguación, todo eso. Pero bueno, la prueba que yo hice, pues la verdad no es plenamente profesional, pero es algo funcional, es algo que nos ayuda a salir del problema, que es lo que yo quiero que ustedes entiendan, ¿sale? Pues ahorita yo ya voy camino a mi casa, ya cerramos el taller. ¿Y qué creen? Que tuvimos un problema con lo que es el ABS. El ABS lo checamos, lo conectamos todo, ya no teníamos códigos de absolutamente nada, pero cuando se lleva el cliente se lleva su camioneta, presenta la falla de que la camioneta se empieza a amarrar, ¿no? Ahora sí que hacía muy feo, si ibas corriendo y de repente se amarraba. Nos la vuelve a llevar. Esto se los cuento que pues ahora sí que fue rápido, pues ya no tuvimos tiempo de grabarles también eso. Nos la lleva, nosotros volvemos a escanear y nos da un código el ABS. Ahora el ABS habla, ¿no? Y nos da un código, nos dice que tenemos un problema con el sensor de ángulo de dirección. Procedemos a línea de datos, checamos el ángulo de dirección y en efecto, cuando íbamos andando la camioneta, el volante nos quedaba al revés, no nos quedaba bien, ahora sí que derechito, sino nos quedaba al revés. Y la camioneta, bueno, en la línea de datos veíamos que teníamos un desfase de 180 grados. Entonces ese era el problema por el cual se estaba amarrando la camioneta. Estaba detectando que se estaba deslizando. Me imagino que, no estoy seguro muy bien cómo trabajé, espero que no los confunda, pero creo entender más o menos cómo es. Me imagino que la camioneta pues obviamente va derecha, la computadora va detectando que la camioneta va derecha, pero como tenemos un desfase o un giro de 180 grados, también se da cuenta como si estuviera derrapando, porque estaba detectando que la camioneta se estaba yendo a la izquierda. No sé si me explique. O sea, detectaba que el volante estaba para la izquierda y la camioneta iba derecho. Entonces la computadora detectaba que había un derrape. Por eso es que nos amarraba la camioneta. Pues no quedó de otra más que desconectarle otra vez el ABS y lo mandamos a lo que son las cajas de dirección, porque como el señor acababa de adquirir la camioneta, pues no tenía idea de por qué le habían desconectado el ABS. Nosotros nos dimos cuenta que era por eso. Y en realidad pues la solución era sencilla, es sencilla, simplemente de la parte de abajo desconectar lo que es la columna de dirección hacia la caja, darle una vuelta o más bien media vuelta al volante y volver a conectar la caja de dirección para que ahora sí nos lea 0 grados cuando vamos derecho. No sé si me explico. Y con eso quedaría solucionada la falla, pero nosotros no hacemos ese tipo de trabajo. Entonces lo tuvimos que mandar a las cajas de dirección para que ellos le desarmaran y le dieran la vuelta. Nosotros le explicamos ahora sí que bien al cliente cómo tenía que ser el trabajo
y ya él se va a encargar de llevarlo, ¿sale? Pero ahora sí que todo el diagnóstico fue correcto y pues espero les haya servido o les sirva. Compártanlo y pues espero sus críticas constructivas, señores. Ay, perdón, ahí se me cayó el celular. Es que nada más lo recargué. Sale, espero sus críticas constructivas, espero tengan buenas noches y pues saludos, estamos para servirles.